Oke lur, berikut Baseman share tentang bagaimana cara membuat ramuan penghilang penyakit batuk pilek pada kambing yang herbal lur. Dimana bahan-bahan yang kita butuhkan insya Allah gampang tur yo murah lur. Apa ae bas bahan-bahane lur, bisa sampean siapkan temulawak, temu ireng, kunyit, kencur masing-masing setengah onan lur. Ditambah 2 siung bawang putih dan juga 1 bungkus asem. Terusan lagi ditambah gula jawa, itu secukupnya, dan air kurang lebih 1/4 sampai setengah gelas lur. Semua bahan tadi lur dihaluskan, diperes, setelah itu sampean campur, sampean tambah dengan air yang sudah dilarutkan dengan garam tadi lur. Kalau sudah, berikan pada si kambing yang terkena penyakit dengan secara rutin 1 hari sekali lur. Ingat lur, karena obat ini yang diberikan adalah termasuk obat alami, kita harus butuh sabar, telaten, dan juga istiqomah lur.